Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Маин пусъемон луиз туннэ нунал матысь 15 минут ӵоже? Вакчияк валтӥсез сярысь. Балезино ёросысь Дядьпи черкогуртын ческыт чорыглым веръяны но усто чорыгась дано ним понна вожвылъяськыны луоз. Арнянуналэ отын чорыглы но чорыгасьёслы сӥзем фестиваль ортчоз. Элькунмы дуннелэн капчи атлетикая чемпионатэзлэсь призёрзэ Сергей Широбоковез пумитаз. Пыдын ӝог ветлонъя ӵошатсконын со азвесь медаль утӥз. Спортсменэз аэропортын сӥё-дано пумитазы. Туннэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ог-огзэс шедьтэм яке ӵошен ужась паръёслэн лыдзы йылӥз. Ӵош ужась эшъёсмы Пётр Пушкин но Анастасия Тутаева сюан шудӥзы. Федерация Удмурт Элькунысь операя но балетъя театрлэн юртаз тупатъян-выльдон ужъёсты йылпумъяны 65 миллион манет висъялоз. Кызьы ивортӥз Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев министръёслэн кабинетсылэн кенешоназ, коньдон сётэмын луоз резерв фондысь. Та уксёен пӧртэм тӥрлык басьтэмын но культура учрежденилэн ваньбуретаз выжтэмын луоз. Пусйыны кулэ, Ижкарын операя но балетъя кун театр выльдыны-тупатъяны ворсамын вал 2013-тӥ арын, куарусён толэзе. Лэсьтӥськон ужъёс быдӟым ӟуч крезьгурчи Пётр Ильич Чайковский вордскем дырысен 175 ар тырмонлы дасяськем улсын мынӥзы. Выльдэм театр усьтӥськиз 2015-тӥ арын южтолэзе. Ар пумозь Удмуртиын вылӥ ӝоглыкен интернет тазалыкез утёнъя 35 объектъёсы вуоз, ивортэ шаерысь тазалыкез утёнъя министерство. Та вакытлы со 220 объектъёсын вань ини. Пусйыны кулэ, вылӥ ӝоглыкен интернет телемедициная технологиосты улонэ пыӵатон понна кулэ. Телемедициная технологиос эмъясьёслэсь быгатонлыкъёссэс будэтыны но волятыны, федерал эмъяськонниосысь азьмынӥсь ӧнерчиосын кенешъёс, консультациос радъяны юртто. Кунысь ваньмаз ик эмъяськонниосы вылӥ ӝоглыкен интернетэз кык ар куспын вуттон ужпумез ӝутӥз Владимир Путин 2016-тӥ арын толсуре федерал ӧтчамлы вазиськоназ. Туала технологиос эмъюрттэт сётонлэсь ӟечлыксэ будэтыны юртто. Та вакытэ тазалыкез эскерон но интернетэз кутон ласянь шугъяськонъёс ӵемгес кылдыло гуртъёсын. Кӧснуналэ пӧйшуран сезон усьтӥськоз. Со кыстӥськоз шуркынмон толэзьлэн шорозяз. Тылобурдоос вылэ пӧйшуран арлы быдэ усьтӥське гудырикошкон толэзьлэн куинетӥ кӧснуналаз. Пӧйшуран вакытэз пӧйшурасьёс чидатэк витё. Озьы ик нимысьтыз та удыслы дышетэм пуныос но сьӧсь тылобурдоос понна но со шумпотон, кузёлы быгатонлыкъёстэ возьматыны луэ. Ӵуказеысен кутылыны яра ӵӧжъёсты, ӟазегъёсты, дукияосты, туръёсты. Но одно ик пӧйшуранъя куронъёсты чакласа, инкуазез утёнъя министерстволэсь лэзись ужкагазэн гинэ. Пӧйшуран вакытэ эскерон-чаклан кужмоятэмын луоз. Нимысьтыз саклык висъяськоз пыӵал тӥрлыкен возён но сое уже кутон куронъёсты быдэсъянлы. Ӧнерчиос пӧйшурасьёсты но озьы ик нюлэсканы, губияны яратӥсьёсты сак луыны куро. Со урмон висёнэн герӟаськемын. Туэ 43 учыр пусъемын ини. Азьвыл сямен ик тужгес но паськыт со вӧлмемын ӟичыос пӧлын. Та нуналъёсы кулэм ӟичы шедьтэмын Ижкарын, Воложка микрорайонын. Ӟичыос сяна, бадӟым кышкытлык вайо кузётэм пуныос. Соос пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько. Озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Эмъюм ӧвӧл на та висёнлэсь, соин ик та черлэсь утиськонъя валтӥсез амал — прививка пуктон, шуо ӧнерчиос. Балезино ёросысь Дядьпи черкогуртын шутэтскон нуналъёсы ческыт чорыглым веръяны но усто чорыгась дано ним понна вожвылъяськыны луоз. Сазан тыметлэн ярдураз арнянуналэ нырысьсэ ортчоз чорыглы но чорыгасьёслы сӥзем «Чорыглым» нимо фестиваль. Кичӧлтӥсьёсыз — гуртысьтызы культура юртын ужась ӧнерчиос. Мылкыдзэс ӝутӥзы асьсэос чорыгасьёс но котырысьтызы инкуазь. Уго гурт котыразы куинь бадӟым тыметсы чорыгез тыраз. Асьсэ палась гинэ ӧвӧл, мукет ёросъёсысь но адямиос ветло. Нош Дядьпи черкогурт вашкала дырысен чорыгасьёслэн гуртсы лыдъяське. Самый удачливый, натуральный дедовский. Саня агайлэн визнанъёсыз котьку дась но котьку ужын, яратоноез ньылпулэсь лэсьтэмез. Таин ик тужгес бадӟымзэ чорыгзэ кутэм, 5 килограммем карпез. Пинал дырысеныз Александр Волков чорыгантэк улыны ик уг быгаты. Кызьы, пе, пукод, куке гурт котырад чорыген куинь тымет вань. Шур дуре ке мыныны дыр уг шедьты, бакчаяз чорыга. Кочыш ноку чорыгтэк уг кыльы. Карпъёсыз где-то грамм 400-500 будэмын. А лэзьылы грамм 50 тулыс. Прудын ик соос грамм 200, 150, 100 грамм, больше ӧвӧл. Отын сиён ичигес, татын мон сутко. Чорыглы ужрадэ но нырысетӥосыз пӧлы гожтӥськиз. Шумпотӥз чорыганлы саклык висъямзылы, быгатонлыкъёссэ луоз кинлы возьматыны. Интересно со. Главное, егитъёслы, а тӥ всё интернетын, телевизор бордысь ичи егит пиналъёс пруд дурын. Соиз урод. Пруд но матын пуктэмын ни. Сыӵе чорыго пруд, прак локтысь но лыкто. Пичи пиналъёс но ветло, но люкъёсты ичи адске. Пиналъёслы но егитъёслы чорыганлэсь пуштроссэ, гуртсылэсь чорыген узыр луэмзэ но удмурт калыклэсь та удысын устоосызлэсь усто луэмзэ возьматыны, шутэтскон дырез тунсыко ортчытыны — таӵе ужпумъёс пуктӥзы клубын ужасьёс «Чорыглым» фестиваль азе. Деревняямы, тани котырысь деревняосын но, милям именно деревняямы но юн лачак чорыгасьёс. Со традициос медам вунэ шуыса, сое выльысь возобновить, а мар-а шуод, каромы. Ужрадын валтӥсь инты басьтоз «Дано чорыгась» ним понна вожвылъяськон. Со сяна, мукет номинацие но пыриськыны луоз. Пусйыны медӥськомы кышномуртэз, кин чорыгась кышномуртъёс но, потому что тросэз юн лыкто параен. Самой егитсэ, пичизэ чорыгасез, кин самой бадӟым чорыг кутоз, кин самой лачаксэ. Ужрадэ лыктэмъёс чорыгатэк но ческыт чорыглым веръятэк уз кошке. Фестиваль ортчоз арнянуналэ. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Можга ёросысь Пӧршур гуртын ӵуказе туала удмурт лулчеберетлы сӥзем «Тысь» фестиваль ортчоз. Отчы люкаськозы егит крезьгурчиос, кылбурчиос, критикъёс, суредасьёс но кибашлыос. Соос калыкез ас ужъёсынызы тодматозы. Соин ик ужрад паськыт, котькинлы тунсыко пӧрмыны кулэ. Одӥгез курон вал, поттыны концерт гинэ медам лу, мед луоз сыӵе трос пӧртэм ӧръёс, но, кылсярысь, литературалы нимысьтыз сӥзем сыӵе блок. И со быдэс час. Соин ик, малпасько, лыдӟисьлы но, выль лыдӟись но шедьтом. Туннэ элькунамы бертӥз капчи атлетикая дунневыл чемпионатлэн азвесь призёрез Сергей Широбоков. Аэропортын дано спортсменэз пумитазы физкультурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая министерстволэн кивалтӥсьёсыз, Шарканысь делегация, тренерез но эшъёсыз. Нош вордскем гуртаз 18 аресъем спортсменэз чыжы-выжыез вите. Сюлмасько но шумпото дышетӥсьёсыз. Нырысь ик матысь ымныръёс: анаез, апаезлэн семьяез, нырысетӥ тренерез. Дуннелы тодмо луэм улосчимес пумитало сяськаосын но ӟырдыт кичабонъёсын. Мон туж шумпотӥсько та вормон понна. Дистанция секыт вал-а? Дистанция секыт вал, но и капчи вал. Татын секыт вераны кызьы вал. Азьпалан кыӵе малпанъёс? Шутэтско. Лондонын ортчем капчи атлетикая дунневыл чемпионатын Шаркан ёросысь Пичи Ита гуртын будэм Сергей Широбоков пыдын ветлон амалъя 20 иськем дистанциын кыкетӥ луиз. Сое 2 секундлы азьпалтӥз Колумбиысь спортсмен. Финише вуон минутъёс вунонтэм луизы спортсменлэн анаез понна. Огнам ӧй учкы, огнам учкыса но ӧй быгаты но. Подружкаеным учкимы. Секыт учкыны. Малы? Ну, переживать тыны, переживать тӥсько. Пумаз ньыль кузя кылизы на, соку эшшо зол переживать тыны, дӥяй на нервничать тыны. Вормон сюрес вылэ султон азяз Сергей тунсыкъяськиз огшоры бызьылонэн, эшъяськиз куасэн. Ӵапак та школа коридоръёсты со котыръяз переменалы быдэ, тодазы ваё дышетӥсьёсыз. Тямысэтӥ классын со нырысетӥ вормонъёссэ басьтӥз ини. Милям ведь со малой таысь вал, 5 километра пыдын ветлоно вал, автобусэн, со ноку но автобус уг вить вал. Сое котьку адӟоно сюрес вылысь. В общем, солэн туж зол вань упорствоез. И таре пиналъёс ведь ваньзы классын-а пуко, отын-а. Милям Сергей всегда рюкзаказ кутэ шортико ведь спортивной и коридор кузя. Быдэс марымез, обедэз со ветлэ кругъёсын. Классысь вить пиналъёс пӧлысь Сергей арлыдызъя пичиез вал, нош мугорын тужгес ӝужытэз. Востэм но лякыт пияш берпуметӥ парта сьӧрын пукиз. Оценкаосызъя валаны луэ, тужгес матын вал история, обществознание тодметъёс. Он иногда давал такие ответы, что ребята ещё думают, а он уже точный ответ давал. Молодец вообще был. Даже в каникулы приходил заниматься. В морозные дни, когда отменяли учебные занятия, он приходил заниматься. Ужаны яратӥсь но азяз пуктэм ужпумез одно быдэстыны тыршись, луэмзэ пусъе нырысетӥ тренерез Екатерина Ежова. Ӵапак со синйылтӥз быгатӥсь вуоно чемпионэз ёрос ӵошатсконъёс дыръя. В душе, конечно, каждый тренер надеется, и озьыен тани хоть куинетӥ места малпаськом, медзэ этот луысал со, а куке соос куинь кузя кылизы ини, всё, мыным нокыӵе куинетӥ места ӧвӧл ни кулэ вал, только нырысетӥез, конечно. Эмоции просто переваливали. Коньывуон толэзьёзь Сергей шутэтскоз, нош бӧрысь нош ик тренировкаос. Тулыспал толэзе пыриськыны чакла ини пыдын ветлонъя Россия чемпионатэ. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ог-огзэс шедьтэм яке ӵошен ужась пайёслэн лыдзы йылӥз. Та нуналлэсь азьло соос вить вал ке, Пётр Пушкин но Анастасия Тутаева та лыдпусэз йылтӥзы. Туннэ та шумприч мусо ужзэс яратӥсь но ужаны быгатӥсь егитъёс сюан шудӥзы. Удмурт кырӟанэн, капчи мылкыдын но кузь, паськыт но ӵошкыт улон сюрес сӥзён кырӟанэн пумитазы Лудорвай музейын ужасьёс егит кузпалъёсты. Озьы кулэ. Вашкалаосмы шуо вылэм: куинь нунал шудэм сюан куинь ар ӵоже тодэ ваёнъёсын мед улоз. Нош ми малпаськом, куинь ар со туж ӧжыт. Кызьы вунэтод егитъёслэсь тангыран семья гур кылдытэмзэс, Пётр Пушкинлэсь нырысетӥ семья ужын пӧсям ву кисьтэмзэ? Уд вунэты. Вань мылкыдзэ сётыса сьӧд галоша сярысь кырӟанзэ но. Но Лудорвайын удмурт сюан ортчытон со огшоры гультыръяськон ӧвӧл. Со егит кузпалъёслэсь азьпала улонзэс вашкала йылолъёс пыр бакель карон луэ. Со ик вань йылол сямъёсъя Настяез дӥсян, синусямлэсь яркыт пужыос сьӧры ватон, бӧрысь куала кузёен тодматскон, пӧраськыны быгатэмзэ возьматон. Соин но, дыр, Настямы шуак луиз, кыӵе нимын табере сюжетъёс улэ гожтӥськоз юанлэсь. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев. Ой, ой, сураськи ни мон тани. Ну, табере мон Анастасия Пушкина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анастасия Тутаева иворъёслы рос-прос тыро-пыдо сюжетъёс дасям сяна, «Огыр-бугыр» программалэн но одӥгез авторез луэ. Но ӵем дыръя валамон кадр сьӧрын. Туннэ тани ӧвӧл, со валтӥсь герой интыын. Кепырасько, сямыя мон кепырась бере, туж кепырасько, но асме возьматыны вырисько картэ бере, сыӵе табере йӧно уа. Нош картэз зэм но йӧно, кин быгатысал быдэс шаермы тыр радио пыр нылашлы «Мыным бызёд-а?» юан сётыны. Нош со шап озьы ик вал. Вероника Ваулина «Эктоника» программаын эфирын, Настя куно, нош Пётр Пушкин телефон пыр меӵак эфирын. И со сыӵе луиз шуак, и Настялы но со луиз шуак, анай-атайёссы кылзӥсько вал со радиоез, и эфир бере соослэн сыӵе вал, звонить каро, эмоциос: «Настя, тон бызиськод-а, мар-а, Настя, бызиськод-а, мар-а?» Мон ӧй вера ук, уг тодӥськы ай. И сыӵе вал, зэм но луиз шуак соослэн, и мон малпасько, озьы ик кулэ луыны, и шуд но яратон, быдэс улон озьы мед луозы. Озьы ик мед луоз, но егит кузпалэз, быдэс шаермы тодмо радиоведущиез, «Эктоника» радиопрограммаын «Радиомания» фестивальын зарни микрофон утэм адямиез ми кема гинэ асьме микрофон азямы кыскыны вырим. Мон учки со шоры, мынам малы ке но йырам сыӵе, кызьы шуо, тани ӵучез переклинило, и мон сразу малпай: та луоз мынам кышное. Кышноен, пе, ужаны одӥг интыын. Мар шуод, сюанлэн аслаз катъёсыз. Нош ми оло нош кулэтэм юанъёсын ёртӥськом. Но ватсанмы вань на. Пушкинъёс «Мынам Удмуртиын» кылдэм яке ӵош ужась паръёслэсь лыдзэс будэтӥзы. Соос телерадиокомпаниын ужась куатетӥ кузпалъёс луизы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ милям таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр но пайдаё мед ортчозы. Ӟеч луэ.